Is there someone in the audience that doesn't speak Welsh? Oes na rywun yn y gynulleidfa sydd ddim yn siarad Cymraeg? Oes na rywun yn y gynulleidfa sydd ddim yn siarad Cymraeg? Oes na rywun yn y gynulleidfa sydd ddim yn siarad Cymraeg? Were they caught? No, they were very lucky. Gathen nhw I dal? Naddo, fydd nhw'n lwcus iawn. Gathen nhw I dal? Naddo, fydd nhw'n lwcus iawn. Gathen nhw I dal? Naddo, fydd nhw'n lwcus iawn. Are they the ones who will be singing? No. Nhw fydd yn canu? Naci. Nhw fydd yn canu? Naci. Nhw fydd yn canu? Naci. Everybody know that Sinatra had blue eyes. Mae pawb yn gwybod bod gen Sinatra lygyd glas. Mae pawb yn gwybod bod gen Sinatra lygyd glas. Mae pawb yn gwybod bod gen Sinatra lygyd glas. They say that it was a fox. Maen nhw'n dweud mai llwynog oedd o. Maen nhw'n dweud mai llwynog oedd o. Maen nhw'n dweud mai llwynog oedd o. It would be easier if you pronounced better, wouldn't it? Yes. So'n haws a ti'n ynganu'n well yn bysa? Bysa. So'n haws a ti'n ynganu'n well yn bysa? Bysa. So'n haws a ti'n ynganu'n well yn bysa? Bysa. They believe that I sell books but I don't. Maen nhw'n credu bod fi'n gwerthu llyfrau, ond dwi ddim. Maen nhw'n credu bod fi'n gwerthu llyfrau, ond dwi ddim. Maen nhw'n credu bod fi'n gwerthu llyfrau, ond dwi ddim. I thought that you were taller than your brother. O'n i'n meddwl bod ti'n dal allan dy frawd. O'n i'n meddwl bod ti'n dal allan dy frawd. O'n i'n meddwl bod ti'n dal allan dy frawd. Under the circumstances, I think that we should be more grateful. O dan yr amgylchiadau, dwi'n meddwl dylen ni fod yn fwy diolchgar. O dan yr amgylchiadau, dwi'n meddwl dylen ni fod yn fwy diolchgar. O dan yr amgylchiadau, dwi'n meddwl dylen ni fod yn fwy diolchgar. It's them that should complain. Nhw ddylai gwyno. Nhw ddylai gwyno. Nhw ddylai gwyno.
Nhw ddylai gwyno. They say that the winter will be warmer than the summer this year. Maen nhw'n deud bydd y gaeau'n gresach na'r ha eleni. Maen nhw'n deud bydd y gaeau'n gresach na'r ha eleni. Maen nhw'n deud bydd y gaeau'n gresach na'r ha eleni. It's miraculous that they are still alive. Maen nhw wirthiol bod nhw dal yn fyw. Maen nhw wirthiol bod nhw dal yn fyw. Maen nhw wirthiol bod nhw dal yn fyw. I have prepared something for the people who won't be at the wedding tomorrow. Dwi wedi paratoi rhywbeth ar gyfer y bobl fydd ddim yn y briodas fory. Dwi wedi paratoi rhywbeth ar gyfer y bobl fydd ddim yn y briodas fory. Dwi wedi paratoi rhywbeth ar gyfer y bobl fydd ddim yn y briodas fory. Why should I hide from them? Pam dylwn ni guddio rhagddyn nhw? Pam dylwn ni guddio rhagddyn nhw? Pam dylwn ni guddio rhagddyn nhw? Unbeknownst to his wife, Uwch had put a dead hedgehog in the bed. Yn ddi ar wybod i'w wraig, roedd Llywarch wedi rhoi dreinog marw yn y gwely. Yn ddi ar wybod i'w wraig, roedd Llywarch wedi rhoi dreinog marw yn y gwely. Yn ddi ar wybod i'w wraig, roedd Llywarch wedi rhoi dreinog marw yn y gwely. What the Prime Minister is saying about the party doesn't make sense. Dydy be mae'r prif weinidog yn dweud am y parti ddim yn ei synwyr. Dydy be mae'r prif weinidog yn dweud am y parti ddim yn ei synwyr. Dydy be mae'r prif weinidog yn dweud am y parti ddim yn ei synwyr. Scientists have admitted that they don't understand why socks disappear. Mae gwyddonwyr wedi cyfadda nad ydyn nhw'n deall pam mae sana'n diflannu. Mae gwyddonwyr wedi cyfadda nad ydyn nhw'n deall pam mae sana'n diflannu. Mae gwyddonwyr wedi cyfadda nad ydyn nhw'n deall pam mae sana'n diflannu. They go into the shop in twos and they come out in threes. What's going on? Maen nhw'n mynd mewn i'r siop fesul 2 a maen nhw'n dod allan ohoni i fesul 3. Be sy'n mynd mlaen? Maen nhw'n mynd mewn i'r siop fesul 2 a maen nhw'n dod allan ohoni i fesul 3. Be sy'n mynd mlaen? Maen nhw'n mynd mewn i'r siop fesul 2 a maen nhw'n dod allan ohoni i fesul 3. Be sy'n mynd mlaen? I wouldn't want you to fall. Allwn ni ddim eisiau ti gwmpo. Allwn ni ddim eisiau ti gwmpo. Allwn ni ddim eisiau ti gwmpo.
Does the ceiling have to be so low? Yes. Oes rhaid i'r nenfwd fod mor isel? Oes. Oes rhaid i'r nenfwd fod mor isel? Oes. Oes rhaid i'r nenfwd fod mor isel? Oes. What is the name of the book that they are reading? Be ydi enw'r llyfr maen nhw'n ddarllen? Be ydi enw'r llyfr maen nhw'n ddarllen? Be ydi enw'r llyfr maen nhw'n ddarllen? I hadn't realized that John was a religious person. Do'n i ddim wedi sylweddoli bod John yn berson crefyddol. Do'n i ddim wedi sylweddoli bod John yn berson crefyddol. Do'n i ddim wedi sylweddoli bod John yn berson crefyddol. There is someone staring at me in the mirror, and I don't like that. Mae yna rhywun yn syllu arna i yn y drych a dwi'n yn licio hynna. Mae yna rhywun yn syllu arna i yn y drych a dwi'n yn licio hynna. Mae yna rhywun yn syllu arna i yn y drych a dwi'n yn licio hynna. I think that these dogs think that they are cats. Dwi'n meddwl bod y cŵn yma yn meddwl mai cathod ydyn nhw. Dwi'n meddwl bod y cŵn yma yn meddwl mai cathod ydyn nhw. Dwi'n meddwl bod y cŵn yma yn meddwl mai cathod ydyn nhw. I didn't see Mo. Weles i Mo. Weles i Mo. Weles i Mo. If the bridge was wider, it wouldn't be so narrow. Tasai'r bont yn lletach, se ddim mor gul. Tasai'r bont yn lletach, se ddim mor gul. Tasai'r bont yn lletach, se ddim mor gul. Would the 31st of January be more convenient? Fasai'r 11 o Ionawr yn fwy cyflys? Fasai'r 11 o Ionawr yn fwy cyflys? Fasai'r 11 o Ionawr yn fwy cyflys? It's bears that mostly come here. Eirth sy'n dod ma gan fwyaf. Eirth sy'n dod ma gan fwyaf. Eirth sy'n dod ma gan fwyaf. I think that you are the tallest in the room. Dwi'n meddwl mai ti 'di'r talan y stafell. Dwi'n meddwl mai ti 'di'r talan y stafell.
Dwi'n meddwl mai ti 'di'r talan y stafell. We are glad to hear that they have decided to leave the village. Da ni'n falch o glywed bod nhw wedi penderfynu gadael y pentre. Da ni'n falch o glywed bod nhw wedi penderfynu gadael y pentre. Da ni'n falch o glywed bod nhw wedi penderfynu gadael y pentre. The bassist I am thinking of looks serious when he plays in front of an audience. Mae'r basydd dwi'n meddwl amdano fo yn edrych yn brydd pan mae o'n chwarae o flaen cynulleidfa. Mae'r basydd dwi'n meddwl amdano fo yn edrych yn brydd pan mae o'n chwarae o flaen cynulleidfa. Mae'r basydd dwi'n meddwl amdano fo yn edrych yn brydd pan mae o'n chwarae o flaen cynulleidfa. The children of the wife of the policeman who likes to play golf, like to ski in France. Mae plant gwraig y plismon sy'n licio chwarae golff yn licio sgïo'n Ffrainc. Mae plant gwraig y plismon sy'n licio chwarae golff yn licio sgïo'n Ffrainc. Mae plant gwraig y plismon sy'n licio chwarae golff yn licio sgïo'n Ffrainc. The father of the wife of the policeman who likes to play golf, originally came from Cornwall. Roedd tad gwraig y plismon sy'n licio chwarae golff yn dod o Gernyw yn wreiddiol. Roedd tad gwraig y plismon sy'n licio chwarae golff yn dod o Gernyw yn wreiddiol. Roedd tad gwraig y plismon sy'n licio chwarae golff yn dod o Gernyw yn wreiddiol. The generals have admitted that they don't know why the war started. Mae'r cadfridogion wedi cyfadda nad ydyn nhw'n gwybod pam dechreuodd y rhyfel. Mae'r cadfridogion wedi cyfadda nad ydyn nhw'n gwybod pam dechreuodd y rhyfel. Mae'r cadfridogion wedi cyfadda nad ydyn nhw'n gwybod pam dechreuodd y rhyfel. The mother of the wife of the policeman who likes to play golf, lives in the north. Mae mam gwraig y plismon sy'n licio chwarae golff yn byw yn y gogledd. Mae mam gwraig y plismon sy'n licio chwarae golff yn byw yn y gogledd. Mae mam gwraig y plismon sy'n licio chwarae golff yn byw yn y gogledd. The superhero that was arrested for flying without permission the other night claims that he is immortal. Mae'r uwcharwr gaeth ei arestio am hedfan o ganiatâd y noson o'r blaen yn honni fod o'n anfarwol. Mae'r uwcharwr gaeth ei arestio am hedfan o ganiatâd y noson o'r blaen yn honni fod o'n anfarwol. Mae'r uwcharwr gaeth ei arestio am hedfan o ganiatâd y noson o'r blaen yn honni fod o'n anfarwol. The wolf that was seen 2 weeks ago in Italy has been shot dead in France. Mae'r blaidd gafodd ei weld yn yr Eidal bythefnos yn ôl wedi cael ei saethu'n farw yn Ffrainc. Mae'r blaidd gafodd ei weld yn yr Eidal bythefnos yn ôl wedi cael ei saethu'n farw yn Ffrainc. Mae'r blaidd gafodd ei weld yn yr Eidal bythefnos yn ôl wedi cael ei saethu'n farw yn Ffrainc.
They arrested 10 people including a policeman that wasn't on duty that night. Arestion nhw 10 o bobl gan gynnwys plismon oedd ddim ar ddyletswydd y noson honno. Arestion nhw 10 o bobl gan gynnwys plismon oedd ddim ar ddyletswydd y noson honno. Arestion nhw 10 o bobl gan gynnwys plismon oedd ddim ar ddyletswydd y noson honno. Although the mystery isn't solved, the chief inspector has announced that the investigation will not carry on. Nad ydy'r dirgelwch wedi ddatrys, mae'r prif arolygydd wedi cyhoeddi na fydd yr ymchwiliad yn parhau. Nad ydy'r dirgelwch wedi ddatrys, mae'r prif arolygydd wedi cyhoeddi na fydd yr ymchwiliad yn parhau. Nad ydy'r dirgelwch wedi ddatrys, mae'r prif arolygydd wedi cyhoeddi na fydd yr ymchwiliad yn parhau. The bakers have told me that there will be an abundance of bread for everybody, but that there isn't enough tables in the room. Mae'r pobyddion wedi deud wrtha i bydd digonedd o fara i bawb ond nad oes digon o fyrddau yn y stafell. Mae'r pobyddion wedi deud wrtha i bydd digonedd o fara i bawb ond nad oes digon o fyrddau yn y stafell. Mae'r pobyddion wedi deud wrtha i bydd digonedd o fara i bawb ond nad oes digon o fyrddau yn y stafell. One is more expensive than the other, but there isn't much difference between them otherwise. Mae un yn ddrytach na'r llall ond oes fawr o wahaniaeth rhyngddyn nhw fel arall. Mae un yn ddrytach na'r llall ond oes fawr o wahaniaeth rhyngddyn nhw fel arall. Mae un yn ddrytach na'r llall ond oes fawr o wahaniaeth rhyngddyn nhw fel arall. The wildfires that have already killed thousands of bears are still burning. Mae'r tannau gwyllt sy'n eisoes wedi lladd miloedd o eirth yn dal i losgi. Mae'r tannau gwyllt sy'n eisoes wedi lladd miloedd o eirth yn dal i losgi. Mae'r tannau gwyllt sy'n eisoes wedi lladd miloedd o eirth yn dal i losgi. There was someone in my bed and it wasn't me, so I came to the conclusion that it was someone else. Ond na rhywun yn yngwely, a dim fi oedd o, so ddes i'r casgliad, mae rhywun arall oedd o. Ond na rhywun yn yngwely, a dim fi oedd o, so ddes i'r casgliad, mae rhywun arall oedd o. Ond na rhywun yn yngwely, a dim fi oedd o, so ddes i'r casgliad, mae rhywun arall oedd o. What is Brittany? Where is Brittany? What is in Brittany that is not in Wales? And what does Brittany export? Be ydy Llydaw? Lle mae Llydaw? Be sy'n Llydaw sydd ddim yng Nghymru? A be mae Llydaw yn allforio? Be ydy Llydaw? Lle mae Llydaw? Be sy'n Llydaw sydd ddim yng Nghymru? A be mae Llydaw yn allforio? Be ydy Llydaw? Lle mae Llydaw? Be sy'n Llydaw sydd ddim yng Nghymru? A be mae Llydaw yn allforio? The wife of the policeman who likes to play golf doesn't like spiders. Dydy gwraig a plismon sy'n licio chwarae golf ddim yn licio bryfed cop. Dydy gwraig a plismon sy'n licio chwarae golf ddim yn licio bryfed cop.
Dydy gwraig a plismon sy'n licio chwarae golf ddim yn licio bryfed cop. In all likelihood, the round table wasn't all that round. Yn ôl pob tebyg, doedd y ford gron ddim mor gron na hynny. Yn ôl pob tebyg, doedd y ford gron ddim mor gron na hynny. Yn ôl pob tebyg, doedd y ford gron ddim mor gron na hynny. I hadn't realized that the black car that was parked in front of the pub was yours. Do'n i ddim wedi sylweddoli mai ti oedd bu ar car dydd wedi parcio flaen y dafarn. Do'n i ddim wedi sylweddoli mai ti oedd bu ar car dydd wedi parcio flaen y dafarn. Do'n i ddim wedi sylweddoli mai ti oedd bu ar car dydd wedi parcio flaen y dafarn. It is believed that it was gas that caused the explosion, not a bomb. Y gred yw mae nwy achosodd y ffrwydriad, dim bom. Y gred yw mae nwy achosodd y ffrwydriad, dim bom. Y gred yw mae nwy achosodd y ffrwydriad, dim bom. How about approving the use of nuclear missiles to tackle the problem of unruly dogs in the area? Beth am gymeradwyo'r defnydd o daflau greu niwclear i fynd i'r afel o phroblem cŵn a freoles yn yr ardal? Beth am gymeradwyo'r defnydd o daflau greu niwclear i fynd i'r afel o phroblem cŵn a freoles yn yr ardal? Beth am gymeradwyo'r defnydd o daflau greu niwclear i fynd i'r afel o phroblem cŵn a freoles yn yr ardal? It has come to light that the individual that was awarded last year is suspected of fraud. Mae wedi dod i'r amlwg bod yr unigolyn gaeth ei wobrwyo llynedd yn cael ei amau o dwyll. Mae wedi dod i'r amlwg bod yr unigolyn gaeth ei wobrwyo llynedd yn cael ei amau o dwyll. Mae wedi dod i'r amlwg bod yr unigolyn gaeth ei wobrwyo llynedd yn cael ei amau o dwyll. The actress has announced that she won't take part in the conference that her husband intends to hold. Mae'r actores wedi cyhoeddi na fydd hi'n cymryd rhan yn y gynhadledd mae ei gŵr yn bwriadu chynnal. Mae'r actores wedi cyhoeddi na fydd hi'n cymryd rhan yn y gynhadledd mae ei gŵr yn bwriadu chynnal. Mae'r actores wedi cyhoeddi na fydd hi'n cymryd rhan yn y gynhadledd mae ei gŵr yn bwriadu chynnal. The builder was aware of the dangers that led to the fire that killed Mrs. Robinson's cattle. Roedd yr adeiladwr yn ymwybodol o'r peryglau yn arweiniodd at y tân laddodd wartheg Mrs. Robinson. Roedd yr adeiladwr yn ymwybodol o'r peryglau yn arweiniodd at y tân laddodd wartheg Mrs. Robinson. Roedd yr adeiladwr yn ymwybodol o'r peryglau yn arweiniodd at y tân laddodd wartheg Mrs. Robinson.